Өрөн-өргүй буолуохтун, күндү доҕоттор, биир дойдулаахтарым барыгытын эҕэрдэлиэм этэ бүгүҥҥү саха тылын, суругун-бичигин күнүнэн. Мин аатым Туйаара, мин Муома улууһуттан сылдьабын, Кулун өлбүт сэлиэнньэтиттэн. Уонна бу бүгүн эһиэхэ саха тыла мин олохпор туох суолталааҕын кэпсиэхпин баҕарабын. Оҕо эрдэхпиттэн мин сахалыы иитиллибитим, сахалыы кэпсэтэр этибит дьиэбитигэр, эбээбин, дьоммун кытта оскуолаҕа, дьыссаакка. Бу кулун өлбүт Хеленэтигэр соҕотох нууччалаах этибит. Ол буоллар дьыссаакка үлэлиир педиатр этэ. Онно дьыссаакка диэн кинилиин нууччалыы кэпсэтэр этибит. Уонна аата барыта дьиҥ сахалыы буолааччы. Онтон оскуолаҕа эмиэ мин саха кылааһыгар үөрэммитим, сахалыы диктант суруйааччыбыт, саха грамматикатын үөрэппитим, то билигин кыратык умнуллаач. Үрдүк кылааска тахсан баран мин республиканский лицейга эмиэ сахалыы үөрэммитим, туох баар уроктарбыт барыта сахалыы буолааччы, физика буоллун, математика буоллун, барытын сахалыы быһаарааччылар. Бу саха оҕото төрөөбүт тылынан үөрэннэҕинэ эрэ үчүгэйдик өйдүүр диэн. Ол иһин бу оҕо эрдэхтэн саха тылбын өрүү бииргэ илдьэ сылдьыбыт буоламмын бэйэбин олус диэн сарбааһыннаах киһинэн ааҕынабын. Ханнык даҕаны омук дойдутугар тиийдэрбин, сахам тыла миэхэ өрүү олохпор тирэнэр тирэҕим буолар. Ханнык да тылы саҥардарбын, испанскай буоллун, турецкайдыы буоллун, билигин казах тылын үөрэтэ сылдьабын. Ол эрээри өрүү аан маҥнай миэхэ саха тыла, саха тыла баар буолан, мин сахабын, мин туйаарабын, киһибин, харабын. Саха тылын оруола мин олохпор сүдьү уонна судургу. Саха тыла суох, мин суохпун. Барыгытын өссө төгүл эҕэрдэ, сахалыы саҥарыҥ, сахалыы умнумаҥ уонна уруй-айхал буолуохтун. Көрсүөххэ диэри.